Kipa um kasa in tuni hin Bible chomcha khat sim u hitin, Christmas hi naman diu ham, naman lou diu ham ti hi kahepon, ajeh chu upa pu koma kasei le, kimang reh ta, atin. Ken kahin hena chu, Bijang ten jong nikhat sese aman ding u, Pathen ni mana aman diu ahi ti thu kajai. Adih adih lou kahe chen poi. Ka confirm hi a. Chutobanga chu, Kingkin te ho jong hin Christmas jong naman talou ding uva kana het ahi. Nana man jongle apha e. Kei kihile kavang apha in, thinglhang lama kache ding in, El Molina kaga man ding in, ni thum kaga man ding in, ipi hijongle Pathen lungsetna i chang uvin tuni hin. Hiti ho jouse toh kilhon in tuni hin Simeon le Tehsepi Anna in Christmas hi iti ana galdot uvam ti hi chomcha khat gave leu hen kanom in. Amaho chu mi masa ahitauvin, mi masate hon Christmas hi iti agaldot uva. Tunia hi eihon hilai muna hi Christmas hi iti igaldot diu ham ti hi chomchan gasei jing hileu hen kanom in ahi. Hitobang thu hi khatvei vei le kasei a le miho anom theilou khat kahe in ahi. Tunia hi nalungthim uva Bible nasim phat teng ule kum 2020 a hi um in kigel le chun ithusei diu hi naboi ding ahi jin. Naboi kha mai thei ding ahi. Amavang, AD lai ahiloule BC 3 ho 4 ho lah a, miho, Simeon ho loi ahilouva le, Anna themgaonu Tehsepi ho dinmun phat lai a chu ding dingin kingaito le chun kanom in ahi. Chuti henlang hile, i Bible sim u hi, ilolhin ngap diu ham kati jo ahi em. Tua ka Bible choi toh, nangho Bible choi hi kitoh ahi hine, New Testament lama, phengmai 72na, Luke bung 2, chang 29, 30, chuteng le, 37, 38, hijat chu sim u hite. Pathen thu hi chal jep jep a isei mai thei ding u ahi je. Kino mai thei kahi o. Phengmai 72, kahin sim pat ding ahitai. 29, 30. Pakai, tun nangma thu dungjuiya nasoh hi lungmonga neilhadoh ahi. Ijeh inem itile namihuhhingna kamit in amutai. 37 a pan kit u hite. Chule amanu chu kum 84 geija meithai ja um ahin. Amanu chu houin a kona potdoh louhel, an ngola Pathen houva, asun ajana taoji a um ahi. Chuin hiche nidan tah chun ahungin Pathen athangvah in Jerusalem lhatdoh ding kat jinga umte ho jouse jah a chun Jesu umchan thu aseijin ahi. Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Christmas ahung kisei a hi sopite ho nalungthim a ipi nagel am? Tuna isei ding u hi, eihon Christmas iman ding u ahi nan. Amavang phat masa ho laiya, ipute ho, ipate hovin Christmas hi ana galdot uva, ana man uva chu, iti aman uvam ti chu tuni hin i vision uva ngaito u hitin, eihon jong amahon amu bang u le adei bang uva chu, igel uva, ahilouva, angaito dan dan uva chu, ilungthim in mu u hitin, amahon iti amu uvam, iti aman uvam ti pa chu, tuni hin chomcha khat in gasulang leu hen kanom e. Simeon kiti pa hi Bible sunga hi ve nai le mun sagi tah in amin akimu in, tunia Simeon kiti pa hi koi ham ti hi gave leu hen kanom in ahi. Adang ho jouse sanga jong lamdang jep ding ham, ahilouva le phatna chu ijat ham khat a hi apha jo de o ti chu kaseina ahipon, amavang Simeon sagi ho lah a tunia hilai muna isei ding pau hi, naolhan a hung pangdoh pa hi tuni hin itobang dinmun chet ham ti hi gave leu hen kanom in ahi. Ama hi themgao ho lah a, Abijah thempu 24 ho lah a hi khat ahi e ti chu. Eiho hi kavet na hile gamsung uva hi, Hou lamkai ahilou va ahile, houbung upa, eiho khun upa hi ijat nei uva ham, ni nei u ham, thum nei u ham. Hiche phat laiya, Abijah pola thempu ho hi 24 ana um uvin, kum khat hi, amaho hin, mi khat hin, hapta ni ni apoh u le kum khat kitoh chet chet hi chu. Ana sim tang a. Thempu khat hin, hapta ni hi apoh ahile, thempu ni hin lha khat. Hita chu, lha 12 chu, mun ni a pun le chun 24 hin tin chu chu amahon. Thempu khat in hapta ni ni hi ana poh u ahi. Hiti lai muna din lai tah a, ama hi hamphatna lentah nei a, tunia Simeon thempu pa hi i vet na ahile, avang aphat dan dan hi lungdon um tah khat ahi. I Bible chu i vet na ahile Pakai Christa huhhingpu amu tah a sa, thi dinga jong, thi thei lou dinga kikoi pa ahi ati nalai chu, Pathen loupi hen lang. Vevin tunia hi, Christa chu ama koma chu alhatdoh thei ding le ahilou vale lhandoh thei dinga hung um pa, nei pa hi ka vet na ahile, Pathen jatah ahilou vale, chonphatah ahi, ati khat nai. A qualification ka sei ahi. Nina chu ipi ham itile Israel lungmonsah dinga ngah jing jing mipa khat ahi, ati ahi. Thumna a Pathen thaonu Christa amu masanga thi lou dinga Lhagao Thenga kona hetsahna chang, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Tuni hin eiho hi ipi chang diu ve o, kati ahi. Mi amapa hin Christa amu masang sea, thinan jong achunga vai ahom thei lou ding pa hi. Tuni hin nang le kei hi, tuni hin hichan gei dinmun dinga hi, Simeon a kidei manga hi, eidei ponte nati am ti hi tunin ga gel le chun kanom in ahi. Min Christa amu masanga, thinan jong achunga vai ahom thei lou ding pa tah chu, o, avang aphat e ve. Iti jongle, Christa amu ahi tah jeh chu vangam kai ding hi number one point khat um a chu nana. Hia chu tuni hin i gam uva hi, min Christa amu masanga thi hi atam ta behseh jing in ahi. Vangset a um dan dan hi. Min Christa amu masanga thi ahile, itin ama hel lang jongle, ama chu Pakai toh tonsotna umlou ding ahitai ti chu imitlha imu tah chu la. Hijeh chun tuni hin Simeon Pathen in adei bang hi kangaito ahile, nanga dinga jong Pathen in Simeon in amu kah a hi, athi lou ding hi, adei bang bang ahi, nang jong kei jong ithi masanga Christa mu teitei dinga Pathen in eimu u ahi, eidei u ahi ti hi tuni hin kilah thei soh kei leu hin kanom in ahi. Ihet thei nauvam? Nikhat itobang thu kasei in ahile mi khat ahung lhing tan, Pastor pu, vetemin, hiche phat lai Simeon thu nasei chu anom lheh jengin ahivangin, hiche phat laiya AD ham ahiloule BC ham thum le li ho lah chun keima kaum lou jeh in nathusei kangai thei poi, ati chu. Ken ipi kasei ham itile Christa chu tahsan poupou le chun Simeon tobanga Pathen in nangailut ahin, tia chu Pathen in Simeon bang banga chan ding bang banga nape a, nangma jong Christa namu jou phat in nathi ding hi veta, kati peh nahi. Tunia jong hilaiya hung kikhom ho hin nangaito nauva hi, ajou khat le ban phalou khat ham ahilouva le, nahetthem lou ahile, tuni thusei nau hi Mose hi ding ahi jeh hi chun tunin Simeon Pathen in angailut bang banga hin nang jong nangailut ahin, kei jong eingailut ahin. Christa imu masanga thi dinga hi eidei lou ahi ti tuni hin hilai point chu kipom thei cheh dingin Pakai minin kahin temin ahi. Christa Jesu chu leiset a dinga anu le apa asem Joseph le Mariam in houin sunga chun ahin kailut tan, ahin polut tauvin, hiche pettah a chu Simeon ahamphat dan dan chu thempu in naolhan dingin ana pangin ahi, Pathen loupi hen lang. Veuvin tunia hi chonphatna hihen lang ahiloule Pakai angaisah mite ho louvin Pakai hi amu ding thil hahsa ahi. Ti chu imu dingu kadeiyin, igel dingu kadeiyin ahi. Hijeh chun ama chun mihon abang khat in asei jal hi tin asei uvin ahi, sopite ho veteuvin. Naosen chu akhut a ahin pom a chu Pathen henga tao ho nidang laiya Pathen henga tao lam ho chun hitia hi adeh deh in, Judaism ho bang atao khu namu khu la, chunglam avet u na. Ahivanga chu Simeon hi naosen chu anga apom a, Pathen henga atao chun hiti hin atao ve ti chu, noi lang ave ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Pakai ati chu koi ham iti ahile, chunglam a Pakai ko ahilouvin, chunglam a Pakai mu hol a, dah to va ahilouvin, apom jing lai naosen chu aven, Pakai, tun, nangma thu dungjuiyin nasoh hi lungmong a neilhadoh ahitai. Ijeh inem itile namihi hung na, kamit teni hin amu tai, ati hi Pathen loupi hen lang. Naosen chu Pakai ati hi chu, o, sopite ho. Tuni hin naosen mu thei te hon, Pakai, nami huhhingna hi kamit in amu tai ti thei pa hi, eiho jousen isei thei nau chu hile kanop ahi jeng. Mi tamtah in Simeon in naosen amu a Pakai ati pa hi Christmas aloupi tah a manna nana gel kha in, aman amu nana man kha lou jeh in avangse kasa in ahi. Hijeh chun kum ijat Christmas iman tauva, ahilouva le kum ijat Christmas hi ihung chepi tauvam? Simeon in amu hi loupi tah isei uva, eima ho mu kiseidoh theilou pa hi tuni hin vannoiya ihamsetnau lenpi tah ahi ti hi tuni hin geldoh leu hin kanom in ahi. Nangma mu jong hile kanom in ahi sopite ho. Na pastor pau ham ahilouva ahile, na houbung upa pu sese mu ding hi sei ding hilouvin, sopite ho, alen in jong amu thei, aneo in jong amu thei dingin Pakai tuni hin eiho jouse dinga hi kila ahi je, eiho jouse dinga hi um ahitai ati hi tuni hin chomcha isei nom u khat ahi je. Hijeh chun sopite ho tuni ahi, nangma jong Christa namuna, naga thamkhana, naga pomkhana chu seithei in na um de o, ti hi. Tunia hi Christmas iman masang uva hi, ikingaito dingu kadei in ahi. Ken la, khulama khun, Mulen a Christmas kamang katin, nanghon hilai muna naman dingu ahitan, ikimuto kit vah lou dingu ahi je. Kei vang chu kache ahile kum thah jong chu Vongmol a kaman ding ahi jeh in, kum thah jong chu khohtah in lam kahin phah kit a, kalhai tou kit sanga chu agam a chu Najang hitah tah hilouva ahile hoilai lai ham a chu kahung ban pah a, hiche phat chu kahin lo ding ahitai, sopite ho. Mit tah ngeiya Christa hi imu theinau, tuni hin ngaito thah leu hen kanom in ahi. Eihon Christmas itiu hi tarik 25 ni ham ahilouleh tarik ijat ham khat a Christa mute igon u hi hithei ji lou hi chu. Hia chu tarik 25 chu, December tarik 25 chu nisa hung soh dan hi lamdang deh lou ahi. Tarik 26 a hung soh pa tobang bang chu hi tho ding ahi. Natsetna dammo veiset in ichunga vai alhun ding vang kati ahipoi. Hilang hijongle, there is no difference of the rising of the sun na. Kibang thotho ding ahi. Hijeh a chu tunia hi Christa mu theina dinga Simon koma akilah banga hi tuni hin nanga hi kilah nam ati jong chu igel dingu, idei dingu, imu dingu kanom in ahi. Hijeh chun tuni hin Simon in aman amu thu chu asei hi, Pakai, tun nangma thu dungjuiyin nasoh hin lungmonga neilhadoh ahitai, ijeh inem itile nami huhhingna kamit in amu tai, ati ahin. Tunia hi Simon in asei thei dinga hi kikoi a, adang in asei thei dinga kikoi louvin gel hih beh in. Simon in jong asei thei banga hi, nangin jong nasei thei ding, ken jong kasei thei ding ahi. Nungah hon jong, nupi hon jong, upa hon jong, ahilouva le gollhang hon jong, imu thei soh kei dinguva, naosen hi eikipe ahiuve ti hi tunia hi ilungthim uva ikoi dingu kanom in ahi. Ven, tuni hin kangaito na hile, nasoh hi lungmonga neilhadoh ahitai, ti hin ipi seina ham iti ahile, thi thei dinga eikikoi ahitai, ti ahi. Hijeh a chu athi nomlou ho dingin vang, Simeon in Pakai Jesu agamu hi tija mama ding ahi. Kaneo lai in, ipate ho, inute ho thusei, ipi ipute ho thusei chu kana ja in, gul hi akeng imu a le kithi tiu chu. Hijeh a chu mi tamtah in gul hi athal lama vet ngam lou ahi natiu chu. Nangin tuni hi gul hi tobang thu chu nana ja ahile, navet ngam am kati ahi. Tunia hi Christa amu masanga thilou dinga, Lhagao Theng a kona thilpeh neipa, changapa hin, Pakai Jesu amu hi thinom dinga kiginchat hilou maithei le. O, akhoh tave, Christa tunin kamu tan, thi thei ding kahi tai, kathi ding ta chu akhoh tave, ati lou ahi. Simeon vang hin, Christa lungmonna anei toh kilhona, mi huhhing pa Christa amu phat a thi thei dinga aum hi, ama dinga tonsot hinkho lou amuna ding nai ahi ta chu, akimu jeh chun ama hi kipah tah in aum jouve ti hi tuni hin iseidoh kit nom uve nahi. Tuni hin Christa imu nau hi jat chom jep jep a imu maithei joi ahi je. Nangin jong chom jep a namu maithei ahi, aman jong chom jep a amu thei ahi. Hihenlang le Christa imu nau ho thusim hi kisei thei chet le kanom in ahi. Simeon thempupa hin Christa mu hi thusim hi asei thei ahi jeh in, Pathen ithangvah uvin, nangin jong nasei thei dingin, ken jong kasei thei dingin, ahung lhung ding Christmas a hi, iti kibanchah uva Christa, Christmas chu, Christmas sunga chu Christa chu iti mu diu ham ti chu tunin ilungthim uva ikoi diu kanom in ahi. Pasal ijat ham khat hi mitcho hon ho hi. Saipi akithamsa thu chu naja kha diu katahsan in ahi. Pasal khat in saipi namu kha am, mitcho ho koma seitan ahile ama hin kamu khapoi ati ahi. Tham le chun nahe thei dem. Hijeh chun saipi hi khatpa hi atuhsah, achesah in, ache in, abil hi pal deldol hi agatham che, che hi saipi hi nakhut a bon second in akhoisan che saipi hi natousah in ahi. Khat ahin pui kit in, khatpa koma hi ipi sei ham iti ahile, hitobang ma chun saipi chu athamsah in ahile, atum laitah hi athamsah kit in ahi, ati ahi. Khat chu akou kit in amol athamsah kit in, aban in jong khat chu akou kit in akeng athamsah kit in, khat chu akou kit in aha athamsah e ti chu. Tunia saipi mu ho hi tuni hin ahin seisah tauvin ahile, khat chacha kitoh lou ahi. Abil thampan saipi hi godal tobang ahi ati chu. Ijeh inem itile abil athamsah ahi jeh chu, amupan phatah a athamsah ahi jeh chu, hiche hi saipi ahi ti jeh chu, abil chu saipi ahi tile, abil chu akhoi ahi, aven ahile, godal toh abang e ti chu. Abana pan bang toh abang e ati ahi. Anina pan khaogui toh abang e, athumna pa katina. Alina pa akeng khoi kha pa chun chahket kona khum kiphut banga chu akhoi jeh a chu khum khat dan a chu akoi ahi. Abana chu ahin khoi pa chun sagu vat le dam ahilouva le jolpet dan a amu ahi. Katuna kasei nom, isei nom u ti pha mi tai le sopite ho. Min Christa amu dan chu asei ahin. Tunia hi, nangin jong Christa namu dan chu sei thei dingin Christmas hi galdoh teitei le chun kanop ahi. Ahoi ahoi lou kahepon, aphat aphat lou kahepoi. Min Christa amu chu phatah a sei thei banga tunia hi nangin jong Christa namu hi nasei thei ahile, akalval umlou ahi. Abil khoi pan, saipi ahi atia khoi abil chu, saipi ahipoi tin nasei thei mong mong ding ham. Ahilouva le aha khoi pan jong chun, sagu toh abang e ti vang a chu saipi hi chu la. Ahilouva ahile keng khoi pa, agu, khum banga, chahket kona alo but lou pa hin, saipi chu khum tobang ahi tia adihmo lou pi chu la. Tunin Christa hi, eihon jong muna jat chom cheh in mu pou leu hen ti hi tuni ilung u ahile. Phat masa ho kom, phat masa ho laiya, Pathen in mihem ho koma Christa amusah ho chu. Amahon iti amu uvam, jat chom chom in amu nauve hijongle. Christa mu ahi bang uvin tuni jong hin Pakai Christa chu. Eihon jong, achom chep chep a imu kha mai thei jeh ahi. Amavang mu lou sangin mu apha joi, ti hi tunia isei nom u ahi. Christmas hung lhung ding ahin, nikhat ham iman ding u, nini ham iman ding u ahin, chuteng chule bei kit ding ahi jeh. Amavang hiche laiya Christa, Christmas iman pau chu, thil theng ahilouva le eiho phatchomna din mang leu hen kanom in ahi. Simeon in Christmas ana man lai le, Christa amu a, thu akiphon thei banga nangin jong Christmas sunga hi Christa namu theina dingin, Christmas hi mangin ti hi tunia kasei nom ahi. Achuti louva ahile, Simeon Pathen, Simeon Christmas aman bep bep ma iman jing uva ahile, eiho dinga i profit umlou ding ahi, phatchomna umlou ding ahi jeh. Ahijeh chun tuni hin Simeon in jong Christa amu thei ahile, tunin nangin jong Christa namu thei dinga Pathen in ima jouse gontupsa koi ahitai, Pathen loupi hen lang. Tunin abana hi sei kit leu hen kanom in ahi. Chule Asher phunga mi Phanuel chanu themgaonu chu amin, amanu chun hatah a te ahitai, Bible in akum jat chet hi aseipoi, ahivangin athilbolna le athil ngaito ho, alekhasutna a kona hi akum jat hi mu thei ahi ti hi vang kichen tah in imu tiuvin ahi. Bible chu ve le chun hitia hi asut ahi jeh. Nungah, ajinei a pat a aji toh kum 7 chengkhom. Nalungthim a vagel uvin tin kahin sei ahi. Nungah chan a kum ijat a phat ade o. Mi khat pa chun asun in kum 15 na sun in ahi. Hia chun ji ahin nei tan, kum 7 ajipa toh chengkhom e tia ahile kum 7 toh kum 15 chu ahin sutoh kit in ahile. Kum ijat a phat a, 22 phat a na. Abana chun meithai in kum 84 a um in ahi ati chu. Hiche chu ahin gop kit in ahile. Amanu chu akum hi Bible in kicheh tah a asut lou vangin ahisam a ahile. Kum 106 nupi tehse ahitai ati hi. Hilai mun a hin imu uvin Asher phunga mi Phanuel chanu Anna kitinu themgaonu hi kum 106 alhing tai ati chu. Ama hi Pathen angaisang dan chule ahilouva ahile, Pathen houin jong hi dalha le hel a um ahin, chuteng le houin a um sun le jan a tao jing mi ahi ati chu. Veuvin, Anna themgaovin Pathen ahin mu ding dan hi kave na ahile, hichan geiya hol a hin mu ho hi, eiho kihi hen lang le eiholdoh na diuve o, kati hi. Eiho vang chu kum 60 ipha phat teng le na, tehse kihisah ji hita chu. Kum 70 ho vang chu athu jong la lou hita. Ahilouva le, imacha jong kipansah talou. Tulai nungah gollhang ho deh deh vang chu boi hi chu. Sappao het kham kham va tehse ho jong la ngol thei u hi chu. Kakhouva khu nupi khat tun anupi tan, anungah lai abol thei lai tah a chu itobang abol tam itile, api tehse pi hi uva luna. Kim, nanu hoiya che am, ati ahile, I don't know, aga ti hi chu. Tehse pin I don't know chu ipi helou hi chu. I don't hold na tim, ati chu. Na, I don't know, aga ti chu. Kahepoi ti jeng ding chu. Hiche nungah nu jong chu gum tho kasa hi chu. Mi tehse kong kan khi kha hunga. Kim nanu hoiya che am, ati a, I don't know, ati pi chu. Akhat nu chu ni pa, I don't know hente ti ong. Hia chu ama chun phatah a gel ahile, akingaito ahile, asappao het kha lou jeh a chu I don't hold na hi, ahisah ding dan, I don't hold na tim, ati le, I don't know, kati le, ati chu. Ahi tabang a chu vannoi leiset hi kave na ahile, mihem ho, thina themna ho, ta tulai a tehse ho hi, nungah ho, lang gollhang ho le, kijana jong kinei gam talou. Hitabang phat jong chu hung um ahi je. Tunia nupi nu vang hi kave na ahile, kangaito ahile, jalou dingin jong pamai kasa ahi. Ijeh inem itile, kum 15 tabang hinkho, nungah hinkho hin mana. Ji hin nei ta kum 7 bang chu ajipa toh umkhom. Hijouva chu ajipa chu thi hitave ta. Athi nunga jong chu kum 84 meithai in aume ti chu la, hallelujah, Pathen loupi hen lang. Hichan geiya chu meithai a mo kitun na hisam Bible chu vena la houin adalha poi ati chu. Kinelna themkhat aumin hitin hon khat tin hitin asei uvin ahi. Hiche tehsepi hi niseh a hi houin a hi chuti um um jeng ham ti loi group khat aum uve ati chu. Thempu ho chu toh umkhom uva, kum 84 chu houin sunga dinga chu natong ham ti loi jong aum uvin ahi. Hon khat chu ni pesei a mei tia le kikhopna jouse ahilouva ahile, jingkah devotion hihen lang, nilhah kaikhom, sun kaikhom, houin kaijat na hi, houin dalha loupi hinte tiu chu. Taona ho jong hapan a pang thei ho. Ahilouva le, taona lama jong lamkai a na pang thei kum 84 aji thi nunga jong kum 84. Pathen loupina ding hol a. Ahilouva le, Israel lhamonna ding ho, kat jinga um ho koma thusei nom ahi. Messiah, Christa thaonupa chu kimu teile tia ngaito nu hi, kum 84 hi. Athi, a inneipu thi nunga jong hi, Christa dinga hi hakana kai hi tiuvin ahi. Kum 106 iso tauvin tuni chun, kum 106 tehsepi hi ahatehna ding e o, kati e. Eiho kho ho vang kum 106 hi hen damna lai hen lang la houin thu jong ahet pha talou ding e. Adam thei tave, Pathen loupi hen lang. Pathen in ama mi nasa tahtah ho hi, phatea hi, chanvo khat vang ape ji hi kati chu. Kum 106 hita, damdam nalai. Houin jong kaikai thei nalai, taona a jong pangpang thei nalai mi tah hi, Pathen in phattheibohna hi, loupi tah koi hiding ahi. Tunia Simeon le, chuteng le, Jesu nu le pa, Mariam le Joseph ho loi umchan amu a, nao kilhat thu aja a. Joseph le, Joseph katin, Simeon jengin jong, Pakai tun nathu dungjuiyin nasoh hi, lungmong in neilhah tai, ijeh inem itia ahile, nami huhhingna kamit in kamu tai, amu tai tia, agasei ho chu ajatan, Christa Jesu chu Messiah thaonupa chu Christa chu ahung lhung tai ti chu ahet phat na chu ama hi umthim am kati chu tuni hin. Tehse ho, tunia hi, ana themgao ho, kum 100 ni kipha hen lang hile iti de o. Amavang nungah ho, gollhang ho. Tunin ana themgao kum 100 hi kipha hihen lang. Iha lai tah hi vangin tehsepi umchan jong kipha lou lai. Akipatdoh in Jerusalem khopi lhanga chun alhaidoh tai, ati chu Pathen loupi hen lang. Hiti chun akaldoh sungin chuin, hiche nidan tah a, ahungin Pathen athangvah in, Jerusalem lhatdoh ding kat jinga umte ho jouse koma chun, Jesu umchan thu chu ahung sei tai, ati ahi Pathen loupi hen lang. Veuvin, hiche phat laiya dinga chu, evangelist, amasapen nu ahitai, Pathen loupi hen lang. Ama tulaiya evangelist ho hina, kum 20 noi hi chu, ahiloule kum 20 le kum 30 kikah hi chu. Min cha le ji le cha anei kah evangelist a panga, lhai thei theina lhai ho chu toh gate le chun, tuni hin Christa namu ni a kona chu, nangma evangelist a napan ham ti hi tunin kikhel le, kigel le chun kanom in ahi. I gollhang lai hoilai tah le, i nungah phat lai tah, i hoilai tah hi, Christa dinga evangelist a pang dingin kahin tem uve sopite ho. Kei vang ka gollhang lai ahilouva ahile, kahat laiyin Christa dingin, Pakai a dingin iman kana pang poi. Tuni hin ka ngaito in khonung sangpeh a Bible kahung sim jong hi kum 50 kalhing tai, Bible kahung sim hi. Ahivangin tuni hin Pakai in kei a dingin lampi eikoipeh peh nalai hi kidang kasa hi. Kidang mama hi jeng. Pathen pa chu kei hileng vang, na khangdong hoilai, na hoilai le, na thahat lai jou pan kanungjui nom lou. Tuni hin na upat nung kum 50 nahi dunga Bible nahung sim jong, I don't accept, kati mai thei ding hi chu. Amavang, Pakai phatsahna le Pathen holte a dingin phat hi akile umpoi ti kasei nom in ahi. Khangdong mite ho, tuni hin, tehsepi ana themgao. Tehsepi hi vetin kum 106 iso tauvin, Pakai lenggam a dinga kat jing le ho, ahilou le Israel lhamonna ding kat jing ho koma, Jerusalem khopi sunga chun alhaisuh in, mi ho jouse jah chun Jesu umchan chu agasei tai, ati ahi jeh Pathen loupi hen lang. Veuvin tuni hin, min Christmas aman hi iti aman am ti hi tuni hin, mi ni seiuvin ahi. Thempupa Simeon in iti aman am, tuni hin nangin iti naman ding ham? Nagaldot laiyin iti naman ding ham ti nakigel am kati ahi. Chuteng le tehsepi, kum 84 aji nei nunga, ajipa thi nunga kum 84 hing, akum jouse isuhto uva 106 nu hi kavena ahile, Christa amu a chun kitou thim bebe hen lang ahilou le, kilup thim thim ding ham itia le Jerusalem khopi sunga vahlutna, mi ho koma Pathen thu asei hi kavena le, min asei nom amu ho hi, aseidoh nom hi chu. Tunin Christa imu nau hi, tuni hon, eihon jong lhangsam u hite kati ahi. Saipi tham hon, asaipi mu chu asei thei bang uva hi tunin, eihon jong Christa imu nau hi, Christmas imu nau ho hi, Christa imu nau ho hi, lhangsam u hite, ti hi tuna kaseidoh nom ahi. Pathen in athu chomcha hijongle ibonchauva dingin athah in phatthei boh peh tauhen.